Tutan ah dothlennak kan miphun zapi tein kan tho i hi dothlennak ah kan lut dih i tangka thawhmi hna nih tangka kan thawh. Rian a ṭuanmi ralhrang sin rian a ṭuanmi hna vialte nih an rian an kaltak dih. Mino vialte hna hriam a tlaimi hna nih an hriam an tlaih. I cuticun atu i ralhrang hi kan miphun zapi tein atu hi kan doh lio caan a si. Inn hngak hi tarnu tarpa zong nih ralhrang an ra hi ti kha phone kan i chawn hna kan i chim hna. Cun khat le khat zong in thawng kan i thanh hna lai tla ka va tlun zong ah hin ralhrang an rat lai hi an zapi te hin security ṭuan bang khin sangveng i khuanu khuapa vialte zong khi ralhrang an rat tikah khat le khat an i chim hna i cuticun kan miphun zapi tein atu hi raldo le raltu cuahmah mi kan si ti kha a pakhatnak te ah vun chim ka duh. Khakha zei ruang na si ti kha i hal kan hau. I khakha zeidah kan duhmi si siloah hi kan duhmi kan tlin lo ah zeidah kan miphun cung ah cang kho ti bantuk te kha khi a si khomi consequences a cang khomi thil kan hmaika a ummi thil a si caah khan mah zong kha kan mipi zong nih hin zeimawzat te hi vun thian pah ṭheo a hau rua ti ka ruah i Mah kan chim hlan ah hin zei ruang ah dah tu dothlennak chung ah hin kan miphun zapi tein kan thawh kan ti si ahcun nan zapi tein nan theih bantukin a pakhatnak ah ralkap uknak sit ana sin sanit kha Burma ram chungah kan duh lonak caan hi a saupi cang i kum 70 chung doh a si cang i atu 2021 in cun a hlei in Makha kha sit ana sin sanit kha a thar in a vun chuah ṭhan bantuk khan atu Min Aung Hlaing nih a hruaimi hna nih khan an vun uknak an vun chuh ṭhan i khati an vun kal caah khan biapi tein tutan ah hin kan zapi te kan thawhnak kha si. Min Aung Hlaing zong nih aa palh taktakmi mino hna zong zei a rel lomi hna hi hna cu ka thah hna lai, ka tlerh hna lai, in lan lo ka khanghpiak hna lai i an ka ṭih ko lai ti bantuk a ruah i vawleicung technology umtu ning vialte le vawleicung thil sining vialte a hngalh lo i khati uknak a kan chuhmi, mipi uknak chung i a kan chuhmi ruang i atu i mino ma vialte kan miphun vialte in atu i kan thawhmi pakhatnak ka si timi te kha vun chim ta ka duh. Kan zapi ten sit ana sin sanit kha kan duh ti lo timi te kha a pakhatnak a vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah zei na si kan ti si ahcun, kan duhmi cu zei na si kun ti si ahcun, federal kan timi state i kanmah tein kan state cio i nawlngeihnak. Federal kan timi cu state cio i a bu i a ummi hna i an nawlngeihnak kha si. I mah kha vialte federal kha state cio a ummi Tainapi le 14 kan ngeihmi, atu kan dirhmun cun Tainapi ne 14 kan ngeihmi chungin kanmah le kan tai kan pine cio chungin kan nawlngeihnak te kha kanmah tein kan kong i ceih khawhnak, kanmah te khuakhan lairel khawhnak vialte, phundang kan chim ahcun pinlungsa cheuh i kan rak tuahmi, kan pupa hna nih an rak tuahmi pinlungsa cheuh agreement te ning khan kan miphun hi i sersiam ṭhan selaw hmunkhat te ram i hrawm ṭhan usih ti kha kan zapi tein kan duhmi atu federal kha si. I makha chungah khan makha kha federal kha pinlungsa cheuh kan tuah kan nihin ni tiang ah hin Taine nih a khuih cu kan co maw ti si ahcun, kan co lo lawng si loin kanmah nih kan i hrinpimi, kan nu chuahnak in kan i hrinpimi kan nunphung tiang ka hrawh a si pakhat. Cun kan ram cia, kan Chin ram chungah kan nu hrinnak i kan i hrinpi chihmi kan holh le kan ca hrawhpiak si. Cun a pahnihnak, kan nu hrinnak i kan i chuahpimi kan biaknak hrawhpiak si. Cucu kan Chin ram ah nan zapi nan theih dihmi si. Kan holh le kan ca kan Chin ram ah kanmah tein kan cawng kho lo. NLD chan tiang zong kan cawng kho hlei lo, zei ruang ah phoihsi phung nih kan tlaih caah. Cun kan biaknak kan ram cia kanmah tein biaknak license ngei in kan i sa kho lo. Kan biaknak hna khi mi min in sakmi hna an si ti bantuk. Biaknak community kanmah tein puai tuah kan duh caan zongah puai hmenh kan tuah kho lo. Jubilee ti bantuk maw, zei ti bantuk tete, CBC atu ZBC ti bantuk level hna hmenh kha Jubilee tuahnak ca zei maw caan ah kham dirhmun tiang kha kan phan i, cu bantuk in kan biaknak vialte zong kha hrawh thluahmah, kan holh le kan ca zong hrawh thluahmah mi miphun kan sinak kha makha kha te kha federal tiah kan ti nain, pi ṭhawng suh kan ti nain, makha kha vialte pi ṭhawng suh i a ngeih dingmi, kan pi vialte kan suhmi a ngeih dingmi a khuih vialte kha kan miphun nih kan ngeih lo caah, cucu ral cu atu federal kan timi pi ṭhawng suh kha pakhat hmenh a min lawng a um i a chungah pakhat hmenh a um lo caah khan, cucu te cu a pahnihnak zong atu i kan dohmi si timi kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah democracy kan timi, democracy kan timi cu minung pakhat i na right, na covo, na chuahpimi, na chuahpimi nangmah te na covo te kha Mi zeihmanh nih nangmah tein na khuakhan na khuaruah khawhnak chung kha ahohmanh nih buarnak nawl an nei lo. An nu na sinak ah, pa na sinak ah, holh na thiam ah thiam lonak ah, na tung a niam ruangah a san ruangah mi zeihmanh nih kha ka zawn te kha buarnak nawl an ngei lo i na duhmi te chim khawhnak nawl na ngei. Na duhmi te biaknak nawl na ngei. Na duhmi te vai ah khi express tuah khawhnak nawl na ngei. Fianhnak nawl na ngei. Mah khakha vialte kha kan ram a um maw ti si ahcun a um lo. Hi mah khakha democracy kan timi zong kan ram a um lo. State i kan ngeih dingmi mah te khuakhan lairelnak zong kan ram ah a um lo. Mah khakha vialte kha kan dohmi si. A pakhatnak ah sit asin sit anasin sinit kan doh. A pahnihnak ah vai ah federal kan timi Pi Su kan timi a chungah zeihmanh a um lomi federal tiah an kan timi Pi Su an kan ti lengmang mi kha nihin ni ah hihi a hmaan lomi si timi kha kan dohmi si timi te kha pakhatnak ah nan zapi te sin i keimah i ka hmuh ning tawk te kha vun chim tak ka duhmi cu si. Mah kha chung kan dohmi ah khan kum 70 chung atu ah vai ah 1962 in ralkap uknak nih Ne Win uknak nihin ni tiang hi ralhrang uk ralkap uknak nihin ni tiang kan ram kal a si tikah hin ruat hmanh u law kum zei can dah doh si cang teinak kan hmu kho bal lo. Federal zong in teinak kan hmu kho lo, democracy zong in teinak kan hmu kho lo, cu lawng si loin federal zong in kan ram ah teinak vikhat men kan hmu kho bal lo. Mah khakha vialte kha nihin ni ah phundang sim ahcun an kan tei pengmi dirhmun ah kan dir. Cucu te cu atutan ni 2021 dohthlennak ah hin cun a dih donghnak si cang seh. Atutan dohthlennak ah hin cun hihi teinak tling kan hmuh khawh i kanmah tein kan covo kan Chinram chung i kan state i covo cio kan pumpak hi kan covo cio democracy kan timi federal kan timi zawn khan kan i ṭhihruai lai i kan rampi hi kan ser lai timi kha atutan zong ah hin kan zapi te i kan duhmi kan dohmi cu si. Khah cuti si ahcun mah kha vialte kan tei lomi kha nihin ni ah a sung khomi dirhmun ah kan dir maw timi kha vun chim ta usih law. Siloah nihin ni kan dirhmun a thi khomi dirhmun ah kan dir maw ti kha tuzan ah vun ruat ta hmanh usih law. Vun chim ta ka duhmi cu kan zapi tein kan miphunpi hi kan thi cang. A thi khomi lawng kan si loin kan miphun hi a thi cangmi miphun kan si. Tuzan i a rak chim lengmangmi, a au lengmangmi nangmah le keimah telin nangmah tein va ruat ta hmanh. Na holh le na ca kha zei bantuk in dah protection na tuah khawh? Na nunphung pakhat kha zei bantuk ca nih dah aan kilkamh? Zei bantuk phung nih dah aan kilkamh? A um lo cu. Mah kha covo kha na ngei lo cu tu hi mah kha right kha nan ngei lo cu. Kan ngei lo cu kan zapi te. Mah kha right kha nihin ni ah kan miphun vialte hi hi ral hi kan tei lo ah si ahcun a thi khomi a tlau khomi dirhmun ah kan dir ti hi kan chim lengmang nain a taktak le ngai si ahcun kum 70 chung kan thi cang. Kan kum 70 chung kan holh le kan ca stop piak kan si cawng kho loin kan biaknak biakinn cu kan i pum ko nain license ngeimi protection zeihmanh kilvennak deh khat zong a ngei lomi miphun kan si. Mah ti kha tutan ah kan ruah dingmi si. Hi hnu pin lei i atutan 2021 in a chuakmi dohthlennak i kan tei rih lo a si ahcun Siloah Min Aung Hlaing nih aa tinh i nihin ni makha vialte kha zei ruang ah dah hriam le nam in uknak he chuh kan ti si ahcun makha vialte kha continue tuah duh ca si ko. Amyu ba ta ta tana anmah biaknak hmun pakhat biaknak pakhat Burma ram chungah kan ser lai. Holh pakhat kan ser lai. Ti bantuk khuaruahnak vialte kha atu i continue tuah an duh ca si ko. Cucu vialte cu nihin ni i kan miphun zapi te i kan dohmi si. A ra laimi caan i hi ral hi kan tei lo a si ahcun kan techin fapar chan ahcun thil fawi si ti lo. Kum 70 chung kan i harh. Atu tan man hi dohthlennak vialte lakah a ṭhawng bikmi si. A dohthlennak ah tutan tluk i a power a pinmi dohthlennak cu a um lo kan ti ko bu men ah hin a sung khomi dirhmun ah kan dir i khakha vialte kan fian lo i kan dohmi kan hmuitinh ralhrang uknak maw kan state te i vei ah khuakhan lairelnak kanmah tein kan kong i ceihnak vialte federal kan timi democracy kan timi vialte kha tlamtling te tutan ah kan mipi duhmi a phi kan chuah khawh lo. Kan mipi nih an kan duhpiakmi ral kan tei khawh lo. Hi nangmah le keimah nih hihi tha kan pek lo a si ahcun a ra laimi kan caan ahcun hihi chan fawi si ti lo. Mah te kha tuzaan ah vun chim ka duhmi si. Mah khakha pakhatnak ah kan hmuitinh zawn ah kan political hmuitinh zawn ah si seh law a pahnihnak ah nihin ni dohthlennak i aa tel cuahmahmi vialte hna kan nunnak ah hohmanh fimnak um lo. Vawlei cung tonbia nan theih dih. Ral i tuknak ah a kan teimi hna kan ral nih an kan tei a si ahcun khakha bantuk a dohtu vialte hna an tonbia hlat ding le khakha vialte hna hunting tuah ṭhan ding, pel ṭhan ding mu, hlat ṭhan ding vialte kha cu vawlei cung tonbia hmun tampi a ṭial cangmi si. Burma ram chung ah a um peng cangmi thil kha si. Cu si caah hin nihin ni ah dohthlennak a tuahmi vialte zong kan caah chen a har lawng si loin kan thih nunnak kan miphun ning pin tiang in a lo tlau kho dingmi dirhmun ah kan dir. Zei ruangah kan zapi te kan tho dih. Cu si caah khan atutan kan dohthlennak hi kan tei hrim a hau timi te kha kan donghnak ka vun chim ka duhmi cu si. Mah kha tei kho dirhmun tak kan si maw? Number one ah Chin ram hi pakhatnak ah tei kho dirhmun kan si ti tuzaan ah chim ka duh. Zei ruangah Hakha i a ummi ralkap khi zoh hna hmenh ulaw kan zapi kan i bawmh ahcun thaizing ah dawk liberated area ser kho kan si cu. Kan Chinram khi a luat hmasa bik kan si ko tu khi. Asinain harnak kan tong lai maw cun na khan maw timi ruahnak thil cu tampi um kho. Sihmanhsehlaw kha kha cu ralkap rian a cheu si. A si taktak mi cu kan Chinram hi luat kho bikmi dirhmun ah a dirmi santlai lo bik a kan timi kan si hmanh ah nihin ni ah liberated area ser kho dingmi dirhmun ah kan dir. Cucaah cun makha bantuk tiang kha kan ralkap vialte hna nih atu ah hmai an kan kalpiak i nunnak an kan kalpiak i nunnak an kan thappiak i atu ah khua tampi tang ti lo khua thum te lawng tang Thantlang le Tedim le Hakha te lawng tang mah kha zong kha thil har si lo kan zapi kan i bawm cun tei khawh mi lawng si Tedim zong nan mithlam soi CB ha si sia tu hna seh tei khawh mi si cu Hakha zong CB ha si sia bawm na selaw tei khawh mi tiang hmun kan si cu khatuk tiang tiang hmun kan phanh mi hi kan miphun ton bia rel bal manu cauk zong a rel awk nan hmu lai lo a um zong um bal lo kan miphun ah tu chan hi hi tluk hi kan caan caan ṭha hi hi tluk opportunity ṭha kan ngeihmi phundang kan chim ahcun Pathian nih hi tluk chen ṭha a kan pekmi hi kan hman thiam tuk a hau ralring te kan hman thiam a hau kan tang kan daithlan lo a hau kan lungdongh lo a hau kan ngaihchiat lo a hau Pathian nih ramdang vialte kan phanhtermi zong ruat hmanh u khi thil aa rak set up ning thil a cangmi vialte khi nan mitthlam a suai hmanh u Pathian nih a rak kan timhpiakmi zong um ti khi kei kan dirhmun bak si ka zumhmi zong si cu si caah cun hi ral zong a tei khomi dirhmun zong kan dir hrim timi te kha tuzaan ah vun chim ka duhmi cu si cucaah cun kan tei lai hi ral hi kan tei lai kan zapi kan i bawmh ahcun kan lungdongh lo ahcun kan tei lai hi ral hi tei khawhmi dirhmun ah kan dir cun kan tei lo a si ahcun zeidah kan can lai tu kan chim cangmi si kan miphun ning pin kan tlau kho Kan tlau vai ah tlau lawng si loin ramdang i a ummi vialte atu ah pakhat te donghnak bantuk nolh ka duhmi cu kan Chinram i Chin timi biafang khi hlonh lo lawng tang cang. Kan hlonh an kan hlonh piak cang. Kan biaknak an hrawhhral thluahmah cang. Kanmah tein kan biaknak zong khuazei constitution zong ah kilvennak um lo. Kan holh le kan ca zong khuazei constitution ah kilvennak um lo. Burma constitution chungah. Kan ram nih Chin timi zong khan duh an thlen khawh. Mah cucu dirhmun te cun kan dir. Ramdang a chuakmi vialte Australia ram ṭhaṭha ummi ruat hmanh u. USA ram ṭhaṭha ummi vialte ruat u. Nan inn le nan lo nan i cawk nain Chin te au khawh si lo cu. Nan umnak nan inn le nan lo kha Chin te au khawh si lo. Le mah pakhat pen kha Chin te nan au kho lai lo. Australia nan um, America kan um. Kan inn cicia kan cawkmi men kha Chin te au khawh kan si lo. Vawlei cungah kan ram te lawng kha Chin kan ngeihmi si cu. Cucaah cun mah te men khi an kan thlenpiak si ahcun lungkak thingkak chok bantuk an cang cang. Khuazei miphun in dah an rak rat timi tonbia kawl awk men um lomi dirhmun ah kan kan tonbia khi tonsual kan fawi te. Mah te lawng cu atu kan tang i kan zapi tein luat lakin atu tan dohthlennak ah hin kan ṭan hau timi te kha vun chim ko selaw putuak tampi ka lo. Vun biapi ngaimi te kha si kaw atu i election a ra laimi 2025 nai hrawng ah chimnak kha December ni 14 hrawng ah ti bantuk kha an chim pah i ani thla zong kha election committee a sermi hna nih khan ani thla zong cu kan vai ah kan ruahmi um ko cang ti khan chim nain an chim dih taktak lo na khan party pawl nih khan cun December ni 14 hrawng kha si men lai ti bantuk hna khan chimmi kha cun an hei theih pah lai. I tutan i election a tuahmi hi zeidah a tinhmi si tiah kan ti si ahcun a a fiangmi cu amah ca ṭhut paoh pakhat chuahnak ding lam aa sermi kha si ti kha kan zapi tein vei ah nan hei theih ciami si ko lai. I maka chungah khan election kan timi hi vei ah kan ram chungah pakhatnak ah zeidah lawh lai timi kha zoh ta usih law kan ram chungah election hi a tuah khawhnak ding hi atu i Yangon Mandalay hrawng ah hin cun a tuah zong tuah khawh men lai. I sihmanhsehlaw Tayin-ta hin a tuah khawhnak ding lam hi a tlawm ngai cang. A hlei in Hakha khualipi zong ah hin vei ah khi tuah khawh lo ding in a si khawh chung tein Hakha CDF zong nih a liam cia caan zong ah khi vei ah heh tiah khi minung cazin a rak kauh lio zong ah khan hnahnawhnak rak pek si minung cazin zong kha minung lu uyi cazin zong khan rak kauh kho lo. I cu ve bantuk in kan khualipi Chinram chung khualipi simi kha si i atu ah Tedim hei ti bantuk pawl zong ah hin a tuah kho lai maw? Cun Thantlang cu va dih cang i mu um ti lo tuahnak ding ah. Cucaah cun kan Chinram atu ah a ummi cu Tedim le Hakha in a tuah kho lai maw ti kha ruat u selaw a lam um lo ti khi ka hmuh ning si. Pakhat cun Yakhai ram ah hin atu ah myone pathum a tang i myone pathum a tannak ka zawn hi a mipi an chah maw tin mipi cu tuk pi an chah lo na te ralhrang a chah ngai nak tu kha si. I vei ah ralkap tinbaw te hna umnak cun Taluk ke an seizung pawl umnak pawl khan si na i maka pawl hrawnghrang khi atu khi ralhrang an chah ngai rih natin an kul pah dih cang tikah khika hmun khi Yakhai ram chungah hin zeitluk dah tuah khawh lai timi ah hin khi maybe a tuah khawh set cun 10% a tuah kho hnga maw mu hi ma khi kai chia phut ko seh. Cun Karen ram hei ti bantuk zong Kachin ram hei ti hin zei zat hi a tuah khawh pa lai natin Kachin ram ah hin cheu thum vei ah 70% hi cu tuah kho lomi dirhmun a dir hnga i 30% hrawng hi khuapi deuh atu i Myitkyina hei ti hrawng he va tuah cu tuah khawh lai. Cun Sakai hin a tuah khawh lonak tam ngai ding um rih. I Sakai zong ah hin khuapi deuh hi a tuah khawhnak cum lai nain tam deuh hi cu a tuah kho lai lo. Hi kha bantuk level a si tikah hin atu Min Aung Hlaing nih a tuah dingmi election hi zeiti zawn in dah tuah te lai timi tu cu chim awk cu kan thei lo nain mipi vawleipi mithmuh ah cun Burma ram mi a buaibai tuk cang tikah a zeiti hmanh in hriam in petana pakhat hmanh a phisin kho lo tikah atu ah a vansan lung in zeitil hei men ṭhuat paoh a ngeih lo tikah cun atu election a tuahmi kha si. Hihi election a tlamtlin lo si ahcun ramdang a zaam hau. Silole uknak mipi sin ah chanh hau. Cucu rau vei ah ralkap cu ralkap te kan um cang lai tiah a ti hau natein a tuahmi vialte mipi cung in hin ni kum li chung i rian a ṭuanmi vialte hi cu ṭawan kan ṭawan yu mu calak hau. Thil vialte kha cu ṭuanvo calak hau. Hi makha vialte kha tu ah NUG zong nih a liamcia rianṭuannak vialte chung i hlathlai ṭhan ding le zulhdawi ṭhan ding zong kha NUG i an mu chung ah khan tutiang te aa hlawk lomi chung khan aa tel. I cu si caah khan Min Aung Hlaing nih election a tuahmi hi cu a pakhatnak ah amah ṭhuat paoh si, ṭhuat paoh dang a um ti lo caah khan amah ṭhuat paoh si timi te kha ka hin a pakhatnak a vun chim tak ka duhmi cu si. Burma ram chungah hin a tuah khawh bik ah hin Tayin-ta hin cun a har ngai lai nain atu i khuangan pawl vai vai Yangon le tu Mandalay hei ti bantuk hrawnghrang tu ah hin zeimawzat cu a tuah ahcun va tuah te hnga timi te kha ramchung level in hi cu chung vialte ah khan kanmah ramdang vai ah ramchung ummi vialte ralkap an si zongah ramdang ummi kan si zongah hi zawn hi a si khawh chung in 2000 2025 ah hin hnahnawhnak kan pek hau. Hi bantuk hi a dik lomi a hmaan lomi election mipi nih thim si lomi mipi nih an ka thim timi va au lai dingmi mipi nih nawl pek lomi mipi nih nawl an ka pek ti cozah vawleipi a va that lai dingmi kha cu mi zeihmanh nih nan duh awk kan duh awk si lo timi te kha tuzan zong vun chim chap ka duhmi cu si. Hi ṭhuat paoh a kawlmi hi kan nih caah cun a caah vei ah hnahnawhnak fakpi kan pek hau timi te zong kha ka hin tuzan hin vun nolh chap ka duhmi cu si. Hi cucu election kong ah ka hmuh ning te kha vun chim ta usih law. Cun a pahnihnak ah international khuacuanhnak ah khan vun zoh ta usih law. International khuacuanhnak ah hin Min Aung Hlaing nih a biapi te a ruahmi cu international pressure ngan tuk tikah econ vei sipuai phihnak vialte kha a ton tikah khan a ṭhiam le nam a hman dingmi datsi pawl le cun anmah ralbawi chung vialte zong kha ramdang ah sipuai tuah kho loin an phih dih hna tikah khakha nih khan zeidah a vun chuahpi ve ṭhan kan ti si ahcun atu i tangka ngoi ce phawng puahmi vialte khi a vun chuahpi dih. Zeiruang kan ti si ahcun economic kha pakhat hmanh a kal ti lo, vei ah khi sipuai pakhat hmanh a kal ti lo tikah a tangka kha man ngei ti lo bantuk ah cang i atu i tangka pawl vialte kha khi zei kan ti lai, a phong puah thluahmah. Zeiruang cu tangka kha print thawr a print cang i tangka kan timi hi a taktak la ngai se cun trust building khi si. Minung pakhat le pakhat kan i zumhnak karlak i kha mah te hi rak ka pe law tangka fang in ti kan i zumhnak karlak i kan i pekmi si. Mah kha kha tangka kha zumhnak a um lo cun caku si i mah kha kha tangka kha ani a tangka kha man a ngei lo timi te kha man a ngei lo chin lengmang i kum li si atu kum li chung ral kan tuk chung i kan i thawk hlan te i thongkhat le ti hrawng a rak simi atu ah khin vun ruat hmanh a tam tuk mei sei khi to so tangka ngoi cia phong puah ning amu i ma kha vialte khi atu nu kum li ta zei lo lai khi nak lek khat khi to a sui lai timi kha data nih bia chim mi si cu mu data kha kha thil um tu ning si cu ca cun kha kha vialte chung kha chuah khawhnak ding lam kha a kawl bik mi cu mipi te na ruah mi cu si i ma kha chung vialte a chuah khawhnak ding ca cun vawleipi UN te hna le vawleipi thei ah hi cu vei ah election ka tuah cang i timi kha nan ka ṭanpi awk si election zong ṭha tein ka tuah ko ṭung mipi hna sin zongah party sung democracy zong ka tuah ko ṭung cu na khan ti kha vawlei cungah a cawng piah ve makha cawng piah ve ti khan veto ngeimi Taluk te pawl Russia te pawl nih ṭanpinak le hnu lei in he te dirkamnak ding lam kha kawl ve mi kha si i mah te kha tutan nih aa tinh bik mi cu si sihmanhsehlaw makha vialte veto i a bawmtu vialte hna le a duh lomi pawl vialte kha cu aa ṭhen ṭhiamṭhiam lai. Sihmanhsehlaw democracy ah vei ah hi election umtu ning le UN umtu ning kong he pehtlaitu hin cun kha bantuk khan atu i ramdang lei dirhmun kha cu atu dirhmun leng khin tampi a chap ding si ti lo. Zei ruang cun Taluk nih a bawmh mi bawmh ko, Russia nih a bawmh bawmh ko, a bawm lomi nih cun an bawm hlei ṭhiam lai lo. Mah belte kan tukdohnak kan dorh sual i kan tukdohnak kan thazaang a dorh sual citciat ahcun maka zawn kha kan teinak si lai. Maka kha fian ngai hau. Vawlei cung i khi international policy international i aa phlenak zawn a khan mu. Mah vialte tu kha atu tein prepare kan ngeih cia hau, atu tein timhtuahnak kan ngeih cia hau, atu tein biatak tein hmai ah khi zei kan ti lai hi election a tuah khawh lonak ding ca zong hin a herh a herh ning in hnahnawhnak zong kha kan pek khawh hau. Mah vialte kan pek khawhnak ding ca cun budget te pawl zong kha biatak tein kan ramdang ummi vialte kan si zong ah kan i timhtuah ngai hau timi te zong kha ka hin vun chim nolh chap ka duh mi si. Election a tuahmi tu hi cu nan theih tuk amah ca ṭhut paoh si. I ka ruah ngaimi pakhat te vun pe ta ning law Aung San Suu Kyi a thlah te lai. A lai hrawng hrang te hrawng hrang Aung San Suu Kyi thlah lai. Hi kan Aung San Suu Kyi nih hin ral tuk ka duh lo hei ti hrawng hrang hin thil a kalpi khawh mi kha si a tuah peng mi si ma kha kha mu. Khi ka ruahnak sawsawh thil a cang cang mi thil lawng te si ma kha kha. Aung San Suu Kyi khi election lai hrawng hrang te an thlah ning le election a tel kho lo ding in camping tuah kho lo ding in vak kho lo ding an tuah tawn mi kha vui tam ngai cu nan theih ko kha. I cu si caah khan mah hrawng hrang zong kha a plan mi chung um lai. Sihmanhsehlaw kannih nih nihin ni tiang kan kal cangmi kan lam sin, kan lan sin dohthlennak hriam le hrei lo cun hi ral hi a ngah lo timi kan NUG i a kalmi policy chung tu khan ṭha tein kar kan hlan ṭhi state level zong kan Chinland Council maw kan zapi kan i hrawm khawhmi chung i kan phanhmi chung khan kan dirhmun te kha fek tein kan kar hlan ding tu kha cu a biapi ngai te hnga timi te zong kha khika mun ah kan policy kan tlau lo dingmi kha a biapi ngai a biapi ngai hnga timi te zong kha ka hin vun dolh chap ka duhmi cu si kha selo putluak tampi ka lo.